Ah, may letter. Birthday, Mommy! Happy birthday, Mommy! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mommy! Di na, basahon mo kulong. Okay na! Iiyak na yan. Iiyak na yan. Iiyak na yan. Thank you! Message mo po. Message ko na lang. Labas na po ma'am kami. Another small. Iiyak na yan. Dali. Happy birthday, Mami na. Happy birthday na. Ngayon ang birthday. Opo. Buksan niya kahit ako dahil. Padre, ano ba kayo na lang? Woo! Daming pizza. May pizza pa lang kanina. A big pizza. Let's go. Simula. Wow! Ang dami pizza! Message niyo pa sa kanya. Yes, yes, Thank you. Thank you. Tapos na Masa mo yun natin? Mga undelivered. Ano, ulan? Na naman. Na naman, bakit di mo ako sinisimbag?